Zoo peb yam no ntawd. Nram teb nram liaj. Muab, muab ntej, muab ntej. Thawv peb yeej pw no, peb thawv peb daim teb no yeej pw no. Thawv peb yeej tuaj pw kiag lawm no. Cov npua tuaj noj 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 peb cov nplej no ces txiv tuaj tua na tua tau pog tus. Nws txiv yuav tua npua noj noj no. Nws txiv yuav kwv tim tsev, tua pog tus npua ntawm no. Tau, Tsuv Meem mus ntej. Hais tias nyab yuav los nyob thiab mas kom pov hwm zoo zoo lawm. Tshuab tshuab ko tau. Tus ko thiaj tau. Ib tug koj ne. Muab cov khaum dua iab thaib tuav. Muab cov npias laub kiag yus lub khaum. Mus txhais peb cov. Ub, txiv ib ho. Muab tu mas txiv ib kuj tau.